«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Эксперимент. Тәжрибә. Своеобразный эксперимент. Үҙенсәлекле тәжрибә. Своеобразный эксперимент. Үҙенсәлекле тәжрибә. Депутат Госсобрания Башкирии в качестве своеобразного эксперимента уведомил правительство о планах провести митинг. Башкортостан дәүләт йыйылышы депутаты үҙенсәлекле тәжрибә максатында митинг үткәрү пландары тураһында хөкүмәткә хәбәр иткән. Депутат Госсобрания Башкирии в качестве своеобразного эксперимента уведомил правительство о планах провести митинг. Башкортостан дәүләт йыйылышы депутаты үҙенсәлекле тәжрибә максатында митинг үткәрү пландары тураһында хөкүмәткә хәбәр иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».